Wilio OCBC ogendrete kuiremeri ase sector yechisembi asabona babwatani bagendrete gusegete byegwa asa barukiwa na yamagega ya Patrick Lumumba oyure neganga yokuligia ekerugo ky'obujumbe bwa Kitutu Church South abeteka gutarira eskuru y'oburuso ya Kiamwasi imeye ward ya Kitutu Central chikake ekyo nigabeteka gukwanira ekerenga ky'ogoseri obotaka kurwa ase binyoroime kurwa ase ebunge yo Dipon Asanya Norobotiru asobwime. Esegeto asabiburi no kuigereria ebyengwa asabana babo ngana yerira bange kugendera wesokia na kubeko koboko anena sogusira chitalanta ao ansu chiskuru itukulia lero nigo yokuligie kerogo ky'obujumbe Kitutu Church South Patrick Lumumba atarira eskuru yoboroso ya Kiamwasi asogusira etalanta na kirega ya Kiamwasi primary school en eskuru era ese constituency en ya Kitutu Church South na kirega iga hotel ya bali baiko ya mono sega sawa para en eskuru bata abana anyamiana tera abana baite metira egera banyare abana baite chinguru banyare bucheza ball kyarwa na abana baite tutaba igetyanya na kyokonyora bono no gusamba chiskuru kiroro asetaro yaye nigaumerana no mwana uringi no kugania anena sogusirwa asechisemi engana ateba abana bali ababwate okugania asogosoma na bere buya banyare kubwatu okoboko asogikirania endoto yabo mwana yo no mwana yani mwana mwangaini wagasomera school mwana yakurwa asogotaka orobonani akimwa igura ngotara kila siku asa mangane basari lazima kuwe na criteria kia toko nyoru mwana mno yore intelligent okutangana esukuru osergo school fees na mimi kama Lumumba nateba esenda nyare kukonya ikenyoro nyare kukonya chingaki echecho nigobona aliera yogo chikogenderera gusira anene abana kurwa chiamate chirije chintaka na boigo bali no kugania anena asogonchulia magima bankyo anena sukwirwanirira konyora chisemi kisha mna abana bale deserving baraba taka baraba ngaini bataba tinchira ndayo sibakonda jamna Lumumba na atayiro mano yo ninteme no mbono na make sure na mukonyiro kiachira ni school na nini chento ngenda paketi kwa master kuranga chinga konya mwana kurega ase skuru ya Kiamwasi ward ya Kitutu Central ibunge ya Kitutu Church South me county ya Kisii liana ngoro kwa Dipon Asanya.